Hadi hep beraber hesap makinesi yapalım. Merhaba ben Uğur, kanalımın yepyeni bölümüne hoş geldin. Bugün inşallah hesap makinesini yapacağım. Çünkü bu benim 4. çekişim. Her seferinde aksaklık çıktı. Hatta GitHub'a bile hesap makinesi kodlarını bile eklemiştim ya. O derece. Neyse. Şu an saati görüyorsunuz. Bunu zaten bu yüzden yaptım bu yazılımı. Neyse bunu da geçelim. Hemen biz konumuza girelim. Artık enough. Yeter. Bıktım usandım. 4 kez bir video çekilir mi? Hemen başlıyorum. Uzatmayalım konumuzu. PHP. Hemen şuraya gelelim. Biliyorsunuz ki internette sağda solda hatta evde bir hesap makinesini görmüşsünüzdür. Yani eskiden benim çok harika bir şeydi. Yani bir basıyorsun istediğin şeyi hemen hesaplayabiliyor. Devrimsel nitelikte bir alet diye görüyordum ben. Zamanla nasıl çalıştığını falan öğrenmeye başlıyorsunuz. Hatta zamanında bunları çarklarla, dişli çarklar gibi şeylerle yapıyorlarmış. Ben de yapmak istemiştim ama olmadı. Neyse biz yazılımla hesap makinesi yapacağız. Ve yazılım dilimizde PHP. Şimdi PHP taklarının içine Echo diye başlıyoruz. Çünkü Echo ekrana yazı yazma, yazdığımız şeyi ekrana bastırma fonksiyonu. Bu yüzden Echo diyorum, noktalı virgül koyuyorum. Noktalı virgülsüz çalışabilir. Evet çalışabilir, biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Ama 2 tane Echo koyarsanız her şey sarpa sarıyor ve her şey karman çorman oluyor. Bu yüzden ne olur ne olmaz noktalı virgülü de yapıştırın. Şimdi buraya diyorum ki 5 artı 6. Bakıyorum 11 oldu. Tamam. Ben ilk sayı ile ikinci sayının arasında herhangi bir bölme, çarpma, çıkartma veya toplama gibi işaretler koyarsam ona göre çıkar bu. Çarpma koyun isterseniz. Bakın 30 çıktı. Demek ki çalışabiliyor. Bu kısmı anladık. Eğer ben buraya bir değişken atar isem, mesela sayı 1 değişkeni olsun, bir de sayı 2 değişkeni olsun. Ne yapıyorum ki, neyin kafası bu? Sayı 2 eşittir. Şimdi ben bunları alayım, Echo'ya koyayım. Sayı 1 artı diyelim sayı 2. Şimdi bunu içinde boş olduğu için 0 gösterecektir. Eğer biz buraya 1 veya 2 der isek burada gördüğünüz gibi 3'ü gösterecek bize. Eğer buraya yine çarpmayı koyarsanız çarpma yapar. Ama kardeşim ben en azından Google gibi bir internet sitesinde hesap makinesi hesap yapmak istiyorum. Aynı şunun gibi olsun istiyorum. İnşallah açacak bugün. Neyse tuşa bastığımda veya bir yazı kutusuna bir şey yazdığımda sonra hesapla dediğimde hesaplamasını istiyorum. Bunun gibi en azından buna biraz benzeyecek. Şimdi onun için de ne yapmam gerekiyor? Bir yazı kutusu yapmamız lazım ilk başta. Input yazıyorum. Input type. Input type tip demek. Text yazıyorum. Number da yazabilirsiniz. Şimdilik biz text yazıp geçelim. Hatta bu sefer number yapıyorum. 3 derstir hatta 4 derstir text yazdım. Bu sefer number koyuyorum buraya. Yani sayı. İnşallah bugün bir aksaklık çıkmadan bunu bitireceğim. Sayı 1, sayı 2. Şimdi sayı 1 ve sayı 2'yi yazdıktan sonra ekranımızda nasıl gözüküyor bir bakalım. Bakın şurada köşede bunları değerlerini belirleyebiliyorsunuz. Biz bunu silelim şu an. Evet, içleri boş. Bir de bir tuş ekleyelim buraya. Submit diyelim. Ve value yapmamız gerekiyor şunu. Tuşun içindeki yazı oluyor bu value. Ne? Hesapla olsun. Hesapla. Şu an bu şekilde gözükecek ama çalışmaz. Neden? Çünkü form içine almadık. O zaman hemen form içine alalım. Form action, içini boş bırakıyorum action'ın kendi içinde dönsün diye. Method post
Bu şekilde yaptık. Şu an post etmesi gerekiyor. Bakın post ediyor şu an. Şimdi ben bunları değişkenlerin içine aktarmam lazım. Bir sayı 1 değişkeni açacağım. Çünkü buradaki sayı 1'in içindeki verileri o sayı 1 değişkenin içine aktarmak için. Hemen yazalım. Sayı 1 eşittir post sayı 1. Aynı şekilde sayı 2 için de hazırlayalım. Echo diyelim. Sayı 1 artı sayı 2. Şimdi biz buraya herhangi bir sayı niye oldu? Ha doğru ya. En önemli şeyi yazmadık. If eğer olduysa olmadıysa diye. Şu an post yapıp yapmadığını bilmiyor. Bu yüzden böyle hata verdi. Eğer post yapıldıysa bu süslü parantezin arasını göster dedik. Şimdi o sıkıntı çözülecek inşallah. Yazamamışık. Popped yazmışık. Yine yapacağız. Evet. Şimdi buraya 3 yazalım. Buraya da 4 yazalım. Hesapla diyelim. Bakın 7 oldu. Yine buraya şeyini değiştirebiliriz. Ama ben kardeşim ya ben buraya bir tane şey gireceğim. Buraya da bir şey gireceğim. Bir şey yapacağım ve hesapla dediğimde o toplayacak. Yine başka bir şey yapacağım. Hesapla dediğimde çarpacak. Ben böyle istiyorum. Böyle çok canım sıkıyor benim diyorsanız ki diyorsunuzdur. Buraya hemen select ekleyeceğiz. Select nedir onu söyleyeyim. Select açılabilir bir menü gibi bir şey işte. Name göstereceğim onu. Select. Şimdi bunu girdiğinizde şurada küçük bir şey çıkıyor. Oklu bir şey. Şu an select'in içi boş olduğu için göstermiyor. Hemen buraya option'ları ekleyelim. Value şöyle yapalım hemen. Option. Buraya toplama yazacağım. Toplamanın işareti neydi? Artı. Bu yüzden value'ya da artı yazacağım. Bakıyorum burada toplama çıktı. Bundan birkaç tane daha yaparsanız bu böyle aşağı inecektir. Hemen yapalım. Çıkarma. Çarpma. Bölme. Şimdi bölmeye bölü işaretini koyalım. Çarpmaya çarpı işaretini koyalım. Ve çıkarmaya ise biliyorsunuz hangi işareti koyacağımızı. Bakalım nasıl gözüküyor. Bu şekilde gözüküyor. Tamam. Burası da düzgün çalışıyor. Şimdi bu select box'ımıza bir isim koymamız lazım. Nedir ismi? İşlem. İşlem olsun ismi. Hemen buraya bir tane işlem post edildi mi edilmedi mi yani işlem değişkeni açalım buraya. Aynı şekilde buraya yapıştıralım. Ben ilk başta şöyle bir hata yapmıştım ki siz de hemen bunu düşünmüşsünüzdür. Buraya işlem yazsam çalışır mı? Bakalım çalışıyor mu? 2, 3 yazdım. Topla dedim. 2 artı 3 çıktı. Ama ben böyle yapmak istemiyordum. Normalde ben buraya artı yazdığımda çalışıyor. Buradaki işareti buraya yazdırdığımda niye çalışmadı? Çalıştırmaz. Onun çalıştırması için ne yapacağız? Başka bir işlem yapmamız gerekiyor. Hemen yapalım onu. Öncelikle uzun kısmını göstereceğim. Düzensiz kısmını göstereceğim. İşlem eşittir artı. Eğer işlem işareti buradaki value toplamaya siz tıkladığınızda value'su yazılır. Value'su artı ise bu kısmını göster. Nedir bu kısmı? Echo sayı 1 artı sayı 2 şeklindedir. Bakalım çalışıyor mu? Hemen şöyle yapalım. Toplamada bakın hemen 5 cevabı çıktı. Ama ben birkaç tane daha yapmak istiyorum. Örneğin şöyle yapalım. Yine çalışacaktır bu. Çıkartma, çarpma, bir de bölme. Çıkartma, çarpma, bölme. Bu şekilde yine çalışacak mı acaba? Şu an hesap makinemiz gerçekten çalışabilen bir hesap makinedir. Örneğin çarpma diyorum. 4 ile 5'i çarptığında gördüğünüz gibi 20 yapıyor. Tamam kardeşim. Şu an düzgünce çalışıyor ama daha sistematik yani daha kısaca bundan da daha iyi bir yöntem var mı diyorsanız
Ben de diyorum ki var. Bundan daha da iyi yöntem var. Şimdi burada if kullanıyoruz. Ama başka bir şey kullanmamız gerekiyor. Nedir bu? O da else if. If'i biliyordunuz. If doğruysa mesela buradan bir tane örnek yapayım size. Şu kalsın aslında. If eğer doğruysa şu kısmı, yanlışsa else'deki kısmı göster dedik değil mi? Ama else if ise ya da oluyor. Buradaki kısmı olduysa tamam. Olmadıysa ya da burayı göster. Ya da burayı göster. Ya da bu kısmını göster şeklinde oluyor ki bu daha sizin işinize yarayacak bir şeydir. Temiz kod yapar en azından. Şimdi şunların içine bunları hop ekleyiverelim. Şöyle hızlı bitsin diye yapıyorum elimden geldiğince. Şimdi ya da çıkartsın ya da çarpsın ya da bölsün. Hemen bunları da alalım, bunların içine ilave edelim. Burası bölme, burası çarpma, burası da çıkartma oluyor. Ne yapmış olduk? Sayı 1, sayı 2 değişkenleri, bir de işlem değişkenimiz vardı. İşlem değişkeni eşitse demek için iki tane eşittir kullanıyoruz. Eşitse artıya bu kısmını göster dedik. Ama artıya eşit değilse, yani ya da else if'i ya da diye düşünün. Ya da şu kısmını göster, eksi kısmını. Eksi kısmı da değilse, artı ve eksi de değilse çarpmayı göster ya da bölmeyi göster şeklinde dedik. Şu an çalışıyor mu? Bir bakalım. Diyelim ki 34'ü 34 ile çarpacağım ve sonuç 11.56. Hemen buraya yazalım. 34 çarpı 34 eşittir 11.56. Gördüğünüz gibi çalışıyor ve bu biraz daha sistematiktir. O zaman size şöyle diyelim. Bir bakalım kaç dakikada bitirmişik. Neyse, buna bakacağımıza 13 dakika. Benim için harika bir şey bu. Bu bir ilk. Videomu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, bu videoyu başka arkadaşların da görüp onların yararlanması için sağda solda paylaşmayı ve hala kanalıma abone değilsen aşağıdaki kırmızı düğmeye basarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsin. Kendine iyi bak, hoşça kal, güle güle.